Bung hamya. Why he is entering here? Ang hamya ble. Booth capture? Ang ha ha. Ang hai lam ble. Hindi, hindi, ang saya de. Ang hindi, hindi. Jemon ka saya dang. Nung bro bujakha. Bro bujakha. Di yor lama, lama. Khnadi. Sir, ang phai kor, phai kor, chumpu phai ka, phai na phai ya. Chumpu phai ka. Nijin boro khna ka chumpu phai ka. Politics ta khai. This road is not for 56 years. Madam, please, ang no khnadi. No, onek, no, no, onek abo. Khnadi, ECI jeta nini bul. Ang saimano no. Ang lama theke chwng. ECI ani bul ya. Ani bul ya ko. No, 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 ang joto no bono bono. Bai, ang no bai kuno mata to disturb de to. Ang nini bupha, no ni bupha khe. Khnadi, Rajesh. Nini bupha thwikha, ang nini bupha se. Bu bujikha. Madam, please, ang no, just a minute, just a minute, sir. No, no, please, please, let me speak, please, let me speak. Sir, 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 please, no, please, sir. Ani point of view is that the incident took place here. Then who were the, I mean, witness? Let us find out then, first of all. They will give the Gotona tamo tong lai kha? They will brief. Gotona moha. Let them brief, no. No, how incident took place, let them brief. Road is open for all. Public can cross any road. Joto jaga boya, no, ani bwsala hai se. Khe khenai to. Kintu kok khe bose. Je bro bekti thangya disturb kheya. 1 minute. Rajesh Tripura thangya disturb khemo kroi, aron siyo khemo kroi ne. Any police personnel, any eyewitness. Tak phoche madam drink karsi, drink karsi bo. Okay, ekdom he is consume alcohol. Nani madam, oro aphuru kwbangma nwngjak tongo hai se. Poriskar kok kwbangma nwngjak. Let me speak. Allow me to speak. Tokphang sungbono, tokphang sungbono sai bujoi rw. Apo khara de. Apo khara de. Bung noni voting center bung violence khe kosis kale brekhe. Bo voting center bro phaikha. Without any Apore ekta team tongo, ekta team tongo. Abo boda boya dabo sai ekta team tongo. Bono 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 sari sai madam. Chwng bono bujogwi ekdom kaham khe rojak se. Hingke aro Rajesh da tong sabo tong. Jeni kok phung to Rajesh. Madam, sari. Chwngbo busi madam je sabo mane. Sir, madam, nai din rong ni mansoro kuno din chus paini nai ya madam. Ang hai ekdom nai di. Ang bai bo matter o khe misunderstanding wa. Rosa ang onno babe tongo nai di ro. Ma bo nai di. Ei Rajesh. Bole ang tang chima lengya. Bro, chai phun chima lengmo chale. Jai hok bro, ma tang ako bono bo dompo domkayo ang hampha. Mama, o mama domkai, mama hamya. Abo aini mkhani bepar. Bungno ang kuno din bumho buya kubu de bukha. Ei ake bungno, buya na ble ang to. Sano to buya. Nungno ang rinai, khna di. Ang rinai. Not you. The one who Please, please. Actually, madam, madam. Nini phone ya. Ang phone ya, ang saro, te, te, no, no, haiya. Ang, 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 Ata, ata, please. Nrok bo case khenai, chwng bo case khenai. Paikha. Khna di, khna di. Nrok no case khenai, chwng bo case khenai. Paikha. Nrok ang kaham sathom no bujiya. Tam baga nrok no kuno din khoti hin chongya. Chongya. Nrok bo kaisa bo kuno vote no chwng. Voter no chwng vote tari di hinya. Chwng mic bai se twi se joto vote di di. Zero balance rinai sa ang. 2 mas porishrom khe ang neta yaro. Ang neta khene phai ang kuno dui puisa kam ang beton manjao government ni. ECI ni likh to ano ECI jodi ta khe ta o sason kheme ECI ano. Ang le under ECI se. Mamba o public ni sartho ang khaijak. Ang kaisa no budri di hinya. Nini abo SDP madam, madam. Jang chori kaham khe. Acha, khna di. He himself has to pay. Na, na, because otherwise in future he will do in other place also. If somebody has committed a sin and if I doesn't happen here, if I file a police case against you, will you accept? Na, na, sir, that cannot be. How come today? That's why I doubt. Nwng to borok kaham no, borok bung khe ta khaiba.